Yazıyor mu şu an? Evet, buradan yaz gitti. 90. Burası mı? 90 G17, G40, G80, G0. O da mı? Evet. yok yok tuşumuz var. yok insert. Şimdi bu satır ne anlama geliyor İhsan? Onu Bu açalım. şekilde yani G17 yüzey seçiyoruz. G40 çap telafisinin iptali, G80 döngü iptali, G90 mutlak koordinat sistemi. Bütün iptaller yapılıyor ki varsa iptaller Şuraya gel. yani varsa Şuraya bir Aşağı geçtim mi şu an? şu durum iptal edilir. Önceden Evet, kaydedilmiş bir şey varsa. Evet, Şuradan kaydedilmiş git. hafızada bir şey varsa M6 iptal T7 edilir. yaz. Sıfıra gerek yok mu? Yok. M6 T7. 7. yok. yok. Neredeydi? Insert. İnsert. Yani sonra burada değil mi? Evet, devam edelim. G00 yazmaya gerek yok Yok, mu? G0, G54, G90. Eksi şu mu? Evet, eksi o. Eksi 60. O ne lan? Y Y 59 mu? 59 nokta Nokta 9997. 9000 997. Yazıyor da işte. eksi 2000 M03. 3 yazsak Alırsın. olur mu? Alırım. Başka kalmıyor değil mi? Insert. Insert. Şekli satırlar devam edecek. 23. Baş nerede? H7. 7 mi? 7. Takım 7 ya. Ha. Yok. Insert. Tamam yetmez mi? Ya. Şöyle. Yok. G01. Onu da yaz bırak. G01. Güzel. Eksi 2. G1 yazsak gene olur değil mi? Olur. Eksi 2. Eksi 2 mi? Artı olunca nasıl yapacağım? Aa gerek yok artısında. Ben mi direkt yazayım? Evet. 300. Yok. Sıradaki elemanı alalım. Ben geleyim ya. Gelsin bir hadi. Sıradaki oyun. Geldim kardeşim. Nereden başlıyoruz? Z4'ten mi? G01 X180'den. aşağı geldik mi? Geldik. X 80 dedik. Evet. Neredeydi? F1 F nerede lan? Nerede? F ne yazıyor? 1000 yazıyor. Bastık mı? Aferin. Yok. Yok. Insert dedik. Tamamdır. G02 2 yazsam olur mu? 02 mi yazdım? 40 olarak kabul etmeyebilir. 2 X 89 Nokta nokta 0 623. nokta yaptık 0 623 Y 50 nokta 93 I mı? Onu da şuradan yapıyorsun. Shift I Shift I 0 nokta eksi 9 nokta değil mi? Ha, tamam 0 0 tamam. nokta 0 tamam. 0 vermiş. Noktayı yaptık. Yanlış oldu bu. Sil onu da. Şurada kem var bak. Son adımız. Kemer. Tamam. Sonra da J yap. siliyoruz. Shift. Shift O değil la satır komplesi. Neyse bir daha yaz. pardon. Shift G demedik. 02 Olsun, delete komutunun ne işe yaradığını da gördük. X 189 doğru mu? Doğru. Nokta Sevinmedim. Sevinmedim. Shift Sen bir şey paylaşmadın. I 0 Tamam. sonra Shift Bunda insert.
Neydi? J miydi? Ha. J'miz nerede? Göremiyorum. J eksi eksi. Bunu da shiftle artı yapıyoruz yine aynı şekilde anladım. Artık kullanamadım. 9 nokta Ha, çok şey yani. 06 20. Siz de İngilizce öğrenmek. Niye hep aynı? 23 F vermiş. F 2000. Oldu mu? Tamamdır. Ne EOP yapacak? insert. E-up. Insert. Insert. Okay. Vay ay iyiymiş. C0 1 Elma yapılırsa var C0 bana. C50 Hocam. Ha? Hasan tutarsın. Çekmeye gerek var mı? Çekmeye gerek var mı? Aa evet ya bunu hepsini çekmeye Ana gerek yok girişi aslında. zaten geçti standart. Aynen kapat bunu. C50